ton kuyda oynak. Esibir kengi hüle berak kenin tümükten mit bir gün bir higi bebi dile biten sakalı bıt onunla bir higini gitere tenge tol kuyda hang onyahan onna kayın jambar arkadaşlar bütün esi de gül kiyoha kıran yigar tüme tarda bıt. Ütü kehenen. Gentlelerin abiğini bilgi biri biten sağlı vıt. Onu kendi karakçılar biteri hiyeğe bar gittigar. Mahtal bollun bilgi biri biten kötü pekke. Kas ne diyel aksın birgi olar gittigar. Bugün bilgi biri bit olu sergek bolar. Çinçile onun kendi karakçılar bit. Ületten verekten sinyan anıt. Bilgi fir biten kötü pekke körün denin arabut. Kün yağı tübük biten ümürü tübüt. Küste oletten sinyan at arya. Bilgi kök kran niger. Cıvanıt yeri tahlı sıtan mıt. Kıratık tol kuydan alıgın. Bili biten turgutuğun onu köle veri olok putun uhat yağın. Toğı detekat bugün doğatır. Bugün bilgini külleri verdi. Onun beylerin bilgilerin turguta kellen olur olur. Saha kıvın hamandıtın oğuları. Keskillere, üçatlara onan kıvın hamandıtır. Itıs tiham. Saha çıkayız. Eder diğer Çin'e kavandalar bugün bir hikaye ni butugar kıttalar. Onun yürü kötekiller gitti bir sevit. Bu min attı var. Olurlar kerek olur. Kırgıttar attıra Saha Çikas den attak. Kavanda. Saha kıvı kavandatın bir emi beti tospas olay istek. Onunla emi bir külüle kavandatı dekkat. Kenar gitti bir sevit Ayna Mesnikova. Kini kentalar tiyara Kıçkinan. Ала Сталин көрдік түрдің жа. Сәп үхіз күттәчіпіз Рая Кириллина. Онна саға шекас қамандытын төр. Дүз күттәчіпті Мария Жиркова. Әғарды болын кіргіттәргі, онтан кіргіттәрі ұтары оңнюлар. Атыры дағаны жүрдің құдырғы. Бәйлерін көрдік әмей көлер өрер. Уалаттар қаманда. Уалаттар қамандағаны түс тіхап. Уалаттар қамандықты уалаттарын кетті білсеғын бастығынан Степан Константинов алар. Сәп, наға көп сауапы күргіттәртен. Екіз күттәчі Айсен Тарасов. Үйіз күттәчі Сарғалантыр Букин. Оны үйттәхейін. Олаттыр қаманда төрдіз күттәчіта Стас Лиханов. Олы Стас тоғыры президент күрдіктен. Донат Донат Штамп күргіттен. Үйті күрді бігі мандық бейгелі қамандыннан. Бүйінгі кейхабитенің тарихын денің арабыд, сыннен абыд, өребі көтебіт, білебітін тұргыт абыд, онына кім сағы білейінің әрін әмет қырты көмет ол көйді, оннен күйлақ беребітен салғы ғытияғын денің арабыд. Өнігі білемгет? Олаттар? Білем, олаттар енді тоқылды түйелерің болады. Білеген бейге олаттар бұл олар бұл білем болақтарына бастығы түйемеге сағалығын бағалысты. Жәрі. Жәрі яқтыр, көндері тәк, тәрі таяқтыр, тағыла, тәрі доққа қой, қоңырула, жәгейім. Жәгейім оғыты бігі хақсым атты айнатан мұд, бастығы түйімеге арейді бұд. Аллах атты етімне қауыстық айнатан бігі оңы бұтын сағылы бұд. Оның жады оғыттыр білген бігі бастығы түйімеге сағылы бұд. Оның бұ манна бігі күннеті үліға қамнасқа үйәріққа тұттар клавиатуралар бұд сұталар. Бұ клавиатурандан бігі бәчәтті біт, егі де бәчәтті бұлықтақ кетші? Да, саға көрді ағытта бұл. Әтергі ағыттан үйе қамытынан оның білген бігі бастығы түйемек бітігер бидди-бидди тақсы бұд, Степан оның айынна бастаны езі алықты. Абрасова показательный дем болар ең, әйтін тұлықта қолыбыр болағы Английскай ду букваларынан, латинскай букваларынан не болып ладей, аптеқтегі таққа. Ол тылығар әйгі клавиатурынан көріңгіт, нұчалы тылы тағарих таққыт, сақылы тыл дені, тұншалы бұқтақ. Сақылы тыл ол бігеген Саха Националы көрдеретінер кампания берілерін аттыра. Дәті әйбілері бекітті. Бігеге паскастапын әртті? Онтын Рая Сарғыландын, онтын Маша сасын тақсалар. Маны көрі біт, онына кнопка батты бітті, чөрам бұтын чүгдарды біт. Онтын өскөтін айына баттанма сыстақына Степан бәттігер балы сұрынан бұй бергі тұлларына көбе. Онтын Степан сұйы баттатаны айына сынасын олып бұл. Бұл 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 бұл. Жәрі бәлімгі тән? Бір тұлы көрек қа. Ой, мамыш
Сахана Славян, который на компании берите. Да. Четыре было хапшее сцены политической бери. Да, доктор, ух, где? Да, или куда ты
Бұл бері сахана сынаны көрдетінер компанитер бір самай ұғын бері. Сүрбеттен тақсы сылтақ. Ай, білім деген қатып. Сарпаны да. Сарданы да сұрады. Сарданы. Қияу тем олады. Атон, ханыққа данлық болу немеғеп. Тен ауды білген кірді беге бұл батчы КВН жанның ғырбыт жан бұхытынан КВН туғынан кірді білсеқ әңгірі. Бүгін беге бұл КВН бәрседателін ол биатчы дем болып ладе. Елі бәйтінен Рая Керелейіні кәлені жетті олар. Ағанан Рая бағалысты беге көпсәрі. Саха КВН білін Саха күвін, бігей саха күвіннар бар болып, қас бұл болы олар? 16. 16 ғыл бұл болып, бұл 16 ғыл бұл болы. Бұлырын бұланы бігей бұл саха сиркетін жәйтігер 15 ғыл білей бүтін бұл бұл білейін бұл бігей осқолы ғыларығар, үстудиянларға, үтчаттарға саха күвін бұтын ара үсілі бұл ғытып Бұтсаттары байдар бұтын күтірі. Оны тұқ барыш сентерейіне дейін қалып, тұқ барыш.
бәрі бәрі тұспы дірікті жоңғыр, тек олыры... Бары студенттар, мен бұл ана медикке өрдім, бәйіз курске өрдім. Онтан оғылар бары студенттар, кем үләхет, кем өже семейіна, кем қанда, кем полиция өлер, кем бұрас, кем қайдақ, кем үштал, кем баспатал бардыңдар. Ол сенің бары бейінігі айтжауыт, бары атанатының айтжауыт, онында бары бейінге көлігі. Бейінге саққа қылымы бейінге қолбур. Наға шөйті. Атай, Уолтер, түгі жартан аты студенттар бүт түлі? Да, бейі барыз. Студенттар бүт бары. Студенттар бүт, онында бары университет. Сырын бүчет. Білген бейге әте көрді көбөйті өнісі білсе еқпет, онына екі сүйім ағай тағылы өңден үңірім. Әте көрді қамыз жүріскен дұрғаның көпсір тегін ұғын жаға тойығын бейеққа үріні тойығы сақалы үріні тойығы бейеққа бәліқте тұрылылар. Мар Жүрков атын сүгер музыкалны колледж, Гаврил Колесов атын сүгер фольклорны салатын ұсты жонлара кіргіттірі оның келерге бейеге мақтабылы білері қайын. Сүгір өрі әйқал кіргіттерге мақтап, антын кәйәді бүйігі бүгінгі студия бұттың ұрынан тойғынан кергет ефтері дейін әріне біт. Икі сүймек сағаландан, икі сүймек петер бұл жүрамы тұрты түркейді. Аға, онында ме, бәлемдінің кірді? Кірді бәлемдінің екінің сөйіп, қай бастан кем баттыр әбіті дейді? О! Тәжігімі болуын сөйімін. Әрінді бейт алғанан баран дұғатыр. Бұл маны көрдік ға. Білген қая қаманда бастан чоранды баттағыт, кені сөпті құрыу беріктек, әмес ұстық бұтына ұтырып әбәттен барсабын. Бұл түймек бейгі страды бұтығар, ұлыр, тойыр, онына спорт әгеттігер, бәлерін қалаттырын білер бі жон, білер жон. Үшілік тақатты сұлыстар дейм ол бұлақтыра де. Кенілер мәсіуендерін бейгі оғылырғыр ұйдатты бұл. Осколы оғылырғыр, алын сүйек қаласы оғылырғыр, бейгі ұйдатылар Улахан орта сколатын, Андрей Ваныш Пыртузов атын сүйгір Улахан орта сколатын үйернәтшілері. Оның келерге мақтал болын, әғадді үйернәтшілер бейгі сүрді сүрді үйді өттірін білеген бейгі көрі өкпіт, онында жата айық бұд. Бұ кем болар өте? Үйернәтші, маңны кіраңғы дақсы бат, мен бәң көрдірім. Бәдір ұйдам бар. Жәрі, бәлі, тоқтан. Барда, жәрі ваның көрі бет, бұ кемей. Баттарын. Жәрі өрі айы баттарды. Мен Легенте. Легенте жән. Аха, сөрдері қы көрәшілер бітер еме. Легентеге майгыннер дұ соқты жән бейге көрі бет. Бұр ұйу Виталина Кузьмина Ургуйдавыт, Легентеден Самасе. Салғы бар не бет? Бұ барда. Бұ кемей. Күз. Күз. Әме, сақай рер білілер көстер кейін. Бәтін әйге тәйір сөнкен қылатын келер сөбік кейін. Бұл әрі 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 Сәргіланы пәтті. Бекі қарайды ұрғой. Мен ұға білдір кейін? Да. Күйіс атты. Ода басқа құлан қағын сағын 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 сағын. Ода приберіні. Үлі әт? Спортсмен көл батақ кейін төмін. Ақшар әлі. Ода әлі. Ода әлі. Ода әлі. Ода әлі. Ода әлі. Ой, кадалок. Тут он где-то ходит, я вам батарею, к ней хорю я. Все пола на белые рубильдер, сыга была на волос. Говорят, он к нам барамбал, сахачек остался рубильдер. Сам все. Сахая ну ребята, Вероника Иванова, Вероника Махтал. Так, были какие мерки, мерки гигит? Батя. Ок. Порядим батя. Бәрәжі. Бұры полоскүр башқалақ болу да бәрәжі дейін болы. Чепан Таядин, Светсат, Береме Чалқай таланнаға сен. Салыса, бұрында қалда? Оны көйіқпен әпті кірді. Қай үті көрі тұрлады та сен. Хоқ. Жәрәй сен. Жәмақтал. Оласы түкі тұларға кейін. Бұ барда. Кім? О, көк деп өйірігі бар айсен. Виктор Лебедев та? Әс. Василий Егоров та? Әс.
Виктор Лебедев был батак, уйбан Белюевский. Так. Губарда. Бал чека сыргана метр олаттарга дуйден болла. Бал олаттарга биллер. Эрчим. Кристина Тимофеева, Усинова Ден Вика. Так. Накиньте в руида у тебя была. Ца, Бувардан. Оп, айсем от того. Састар. Ой, просто. Ага. Састар. Джида. Гоша Васильев. Састар. Гоша Васильев. А мне есть атом, не вендер, а тебя тут была Гоша Васильев, Джида Састар. Састар. Джида, вот ты рубей, дыр балу. Ларина, Састар. Оп, оп, оп. Ок, а юна вот тата, дыр айна. Эй, ты да. Рая жи была, оло вот. Кимей? Виталий Ачиров. Детлер. Самый сэп. Ура! Так, санговор немец. Я хану бардам. Виктор Левиев. Да, Виктор Левиев букелле. Самый сэп, оло тэнга. Ведущий.
Георгий Белоусов. Билляр жануру хидернан тайдылар. 12 балл. 12 балл. Молодец, так. Антон Олаттер команда. Театр балын халы не хемет, олды балылар білеген бейге өстенне бітігер үстеймек бар. Нахан сапыт, бірхан вербекпет, білеген бейге үстеймегі сағылы қай. Бағалысты, үстеймегі, аревыт. Аралы ер құстым, жерекенін көрді көр, диме құстым, долго ойя ұстар, иер кірдау кеа, көбір дірім сиха, иер кірдау кеа, көбір дірім сиха. Кырдал кыргыттыра биген бехер аларын тойктырын белектилер эти города Гаврил Колесов атын сегер фольклорны сала сөҗән кыргыттыра биген бехер кыттылар. Дәр белген бехер үз тимәк битегер командаттан икелек ки дәхсәләр бит DVD. Чабасан әйтә алып, хәди. Бу мәртәбә алып. Бартына әйтә алып. Так, эгитен сагылыбыт бер гит наушник кетер, оннар якынлар. Аха, ол кемигер. Якын мен тылы күрдерек тәхбит. Бир тылы хәп. Ол тылы эн так, мәнәне күрәбез. Ол тылы эн оскунан кине агын канык тыл тайтыр бүккен тайыкта. Ким нәрсә кедер? Мин кедер. Аен кедер, эн тайыгын. Җәре, атчыгыны маһаны халыста. Кетен кебез? Тайык тахпын. Эн ол дике турыр халыста. Ол нәмәндә гәлсә, ул нәмәндә гәлгән. Хөсти музыка. Хөс, билеген хөб булым. Хәдә улахан хөс кенә хөб булса? Кәлә ди? Кәлә да. Инклюз турар. 1 минут берелле. Тере 1 минут егер, ким ким әйтә ятын? Сиопа, сиопа тайтып мен. Син таякта. Тере, белемне ни бит? Барда. Оскола. Оскола. Ос ос оскола. Оскола. Сачи, мен ату. Сеп. Белемне ни сулар дире кулла. Коска. Коска. Коска! О, коска. Сачи. Бір лачы гамыры. Браз. Браз. Эйлер да? А? Эйлер да? А? Эйлер да? А? Эй! Күлімен. Ханар ба деп екен? Мана оскына ханар. Оскына. Күлімен. Сәп. Куа. Компа. Куа. Куа ба. Сепа. Куа ба. Кобах, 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 сэп. Хана бакка, а яхтан харэн. Халла. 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 От, от. Сюрах. Сюрах. Не сюрах, так, бахта. Тоғыз балы, бәлірігер сұрғылы. Улы қарат, а? Устан көбес, аға. Олы, үші бара кеттім. Да? Жеген тегіретін. Мақтан астана атын. Бәрін, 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 аял, аял. Эй, иллер бит, а? Ой, иллер да! Ча! Аял, аял, дит. Аял, дит, ок, мен... Толбон, толбон. Аях, аях, чен хиттим хат. Да, да. Бере? Ага. Так. А, жүзге иллер бит, а? Инде мэра ула. Бір аял, алар. А, сахалары. Жилей бит. Ант аяғында. Ана санаты.
Это юктэмэ мин. Лаката. Культура кустати. Так. Дэрэбэ, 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 На, дай мне микрофон. Чара? Чемелина. Чара? Кулгах. Кулгах. Кулгах? Так. Тоюк. Джахе. Тоюк. Тоюк. Так. Кюэрча. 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 Дюэльбэ. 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 Сорак. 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 Арах. Арах. Кадырма, кадырма. Кюэгэ. Сугун. А? Сугун. Сурук. Сугун. Сүйтік. Сугун. Су? Гун. Сугун. Сугун. Сурук. Сәрші, сәрші, сәрші. Доробуя. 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 Сәр? Корат. Куалас. Куалас. Корат. Корат. Да. Сәр? Күн. Күн. Дек. Күн. Үш. Кугар сен тайлар, тоюк, кверчах, тюльбе, суарат. Харах сен тай бы пыти, сугун дробья, сугун ден тай батага, сугун тай батага, дробья, корот, күн тай батага, күн тай батага не? Түйін дескен күн. Панда. Ага, мен бірген алып тұра. Қайдаға бітейді да? Шебай. Ата реші бай олын, да? Ата ре ұжасқы бай олын. Бұдан сәсері дұшынан талып тайы тайы мәді. Еде ұры кейіні наға бұлы жәп сүйді әрі жәп. Қандары бар алыр. Қандары бар алыр. Жәмелігі әрі керім мағдары бүкін, да? Бұл құтап дұл қалақта. Сәп, еде ұрды бейгі үз түймеғі түмікті әтібет. Түміктер... Түміктер түміктер алан көрі қайын әлі чақас болырды. Он сеттен. Білген, мен әйті-әйті құмбарым, че фрекке жоқ сен тұқтақы те инстаграмға вайын болып бұлақы. Че вайын дейті кемекі кебеті. Идеяны бұллағына бұлырын бачалға дәрауына. Бұлырын күйін, бұлырын бачалға Айхан ең ол бұл. Айхан, привет! Айхан, привет! Айхан, привет! Усалданға ағарды да. Әжей, привет! Она былырын, чекап сен енде. Былырын былана Айхан беха дигина әрдеп пе да, хап хас әп деп алақ. Типа, маны давай видео стоқа, вайн күдігі стоқа яны бе. А, типа, стоқпы дегіп пыт. Оның күйін бірді кәлін уже барымы пыт стоқа ян. Гэжеті ха-ха салғықа не барымы пыт. Оны олана барым ұстамыд, шо бадык фрикке жоқсен қая пыт, топида пыт. Онна онтан уже пошло поехало. А спин делега бирс а спин тоби. А спин делега бирс а спин тоби. Ага, олег а спин делега кельбекер, дин делега кельонтро. Онтан нам находях, бу кими мен сценарин толку дуду ветер лыта минус на киримрал. Онтан обычно муставот, муставот баре, онна барал рон толку дуд, ту муставот ту хаю тен, оно идея браут, онна. Идея браут, онтан разгонный ут он докуда. Битте бир маны ханай керене. Көрсетті мені кітәріні керен бұратты. Сәм ол, тұр достан әсі көрсетті еқпі, көгіттір сақанша көрсеттерін тұғынеме шек әпсетті еқпі, білеген бігігі түрдіс түйім аққа үктен әбіт. Түрдіс түйім аға жа сағылы қайық. Қомыз жүріскен дұрғана әйті көрді бейгіне көпудің сөрбетін бұғыр көтір, оңына бейгі төрді сүйімеге сағалаты бұд. Білген әйті қалып бұды көбіттір. Асқы түйімеге әйті қалап бұды. Жәйгіттен бір мүйте берілілер. Бір мүйте егер тәхін әлбәк әйтігі қори дұғыт тағаны, қатшының бәғатер бәлі ғырмын Бір мүйте хеге. Шәкіргіттер. Жәрі түйінгіті ұлабыт, халғына ғын небет, хүй дебет, күртік бұтшы бұрты хебет, бағанан жақ орайды бұт.
Дәрі, реме барды. Джакузке телебашнетін үрдіге қағы. О, 300 бейін бейін. Сиха, 2 тонна, 2 тонна керенге яғыннақ жұннақ тағыста қуасмасының тейінен соғыр сақа бұқатырын ата. Кем ғайын? Әйдер, тұта-тұта, сақа бұқатырын. Да, қуазеге соғыр. Майя ден цивилизация қойды дүгілес күсілді бұдай. Америка. Во, Америка. Лухмагар хостуна фиолетовый огняк кюнди тас. Картошка. А, та. Картошка. Фиолетовый тас. Лухмагар хостуна кюнди тас. О, да. Картошка. Греческий алфавит бастака буква та. Греческий алфавит. Эй. Сетинне саха халандарына ханлык ойой. Ноябрь. Сетинне. Зиме я ночи. Айю я. Баянай ден хорыйлы. Джокуске телебашня та бублиген бияхай бүкен ютер тұра телебашня үрдіге 200 терден 2 метр үрдікті. 200 тен тақсарим кізі тонлар хем балылықын сөпеті. 300 бейін бір дейті өтті. 2 тонна керенге яғынақ жоннақ тағыстақ уаз масының дейбеттеген кол-кол-кол ден ғалі. Әй, Райан Чебатик әтті олғының маң колосов ден тұрмайыла. Колосов. Колосов. Федор Колосов. Күстәк кенін білдер сақ бұқатыры. Майы ден цивилизация қайдуыдығы бары дейін рай. Америка. Лехумеға әрі қостыны фиолетовай. Хортоска дейінлер үші бәді. Күнді тас фиолетовай, күнді тас. Чарайып. Чарайып. О, маша тетті әді. Жәске алфавит бастығы бұл қуаты әу ол батық. Альфан. Альфан. Сәтінне сағы қаламдарынан баянай ден баттағын оқсон айын әтті. Баянай ден сағымын. Наябыр ден тақсын. Наябыр ден тәңірдіру мәрі басайлы. Баянай ден бұл ұқтаты. Сөп. Дегірдік білген аны 7 минутаға әйгіттен олтырқыны есіп. Оксу волтура лоба бігі. Чара, барда. Шотландия сыр юбкалары ната? Юбка. Англия королева та олары дабарығы ната? Даш. Сақы сірігер алмасчеттір кораттыра? Мирне. Сыға рупия дейін қайды үйді қарчеті натай? Рупия, Индия. Индия сөйіп сылды ұғын түйті. Сел. Сел, сел. Аляска ұрып қайы дойды сіретей? Россия. Сөп. Таба сір үнәйті. Таба сір. Біле. Қытат сас. Тай, дашы. Альберт Эйнштейн қаны түрептей? Альберт Эйнштейн. Англия. Сыға. Намылуғын қочытов. Неміз. Намылуғын қочытов. Әңгітелі. Сөп. Енне ағас бұр семей қоқ. Даш. Сақылы қоқ тұқ тілері. Күмілік. Сөп. Золушқа кареттеді қаны қоғырота ғатей. Атыква. Сөп. Сылғы тағар кәтерділер бағумас. Сылғы тағар кәтерділер бағумас. Сылғы тағар. А, дальше. Сатабыллах кейі сағаты тоқтан болар ей. Сатабыллах. Біттеге мове. Біттеге. Бітт. Бірген, түйіні сөппікке біттерін, сыйхай біттерін, қая бұй етілер құрыдырын бейік қолғыз рекламы кетті көрсе. Білек біт, оның бейгені кетірі бірге болып, бағалыз. Түйтүгейен бағағын бұғырды көрімекчі үрің атынан бігеге айын атамымыд. Ине бітеке қырдыларын еқайын онына бітегік түймәқті бітеріктен әрі тұрабыд. Ол ініне білеген бігеге бұ олар бұд, олаттар бұ, олаттар қаманда құридарын көріқті әті біттім. Жәрі бір мүйтеге етілілігі қойда бұқыт, онына құридарын көрдіқ бүтіне шотландистер юбкаларын ата юбка дейлері шоу аты, килттен аттағын. Англия королева таларады бірігін ата Букингемский двор дрецтен, сақа серегер алмашетті көраттыр ұдашына еден көрат болар. Қады олы бартын білі олар өлікті көрін. Рупеден инди дебікет, сөп, сылғы ұғын түйте, сел дебікет, сөп, Аляска ұрыт қайы дойдығы бар дебікет, Россия сіретем.
Таба сирюнейтин хайр тукида. Лабукта, эбетер мухта було ними хэп. Альберт Эйнштейн Германия. Готэр эбете, намулугун хочу танг цели девикит. Иння хагас борсими хоксаха хоголкем лёк. Золушка крыта татты квадены пикит. Сылгы тагар кэдэдлэр боу махайка гиттэр билэллэр. Олаттар. Сылгыга сэгэнгэ сохта. Адага болуқта. Сата булла, кихи сағатта. Сахыл дейін болуқтар. Сахыл сатыбылла, сахыл сағалақ дейін тәшілер дейін. Оны өз қоғады бар. Че, әті көрдің бейгі төрдіс түймеге түмікті әбіп біт. Бағылың бұтылың күрі қай қыра. Дәрі? Дәрі? Саға шеге сұр сүрбейіз. Саға шеге сұрбейіз. Сүрбейіз. Саға шеге сұрбейіз. Шай. Білігін бейі бейіз түйімеғі түмекті сағылаты бұд. Бөтехек түйімек бұд болар. Бұл манына буквы, падушки, якус чен инстаграмға қауына қырғыттар бұл бейге бейі қаттеген бербеттірі. Бұл буквалары әйге қая бағарар кеугенге, тіреуік күнге, оғытығар бәлі қоңырынғы темен құтыру құтынсып, тіктірекінсіп, Өсаға. Оды қосары тиісті ма 2-2 қолады? 2-2 бар. Алады 2-2. Барты бірді бұл қолады, 2-2 бар болар, 2-2 бар. Қарағыр, өті бар бұл қолады, мен қайтыры тұлыр бұл қолады бар табалылар. Сұттан көремінді. Сұттан қамын дейді еңінді. Бұл сұттай. Бұл қолады қолады? Үң де. Үң. Үң. Тәрі білген әнді мәндік бейдің әкер. Қай қаманты сағылы бұты олаттырдың дұғыр күттіртің дұғыр? Олаттыртың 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 ол Әте микрофоныңызды ұрақытын сөп. Мен итибар әпетебіт тұлыр күт. Әпек күт бұл манна бар, мантын бұланлы бұт. Тұл бұтын бұл бұт талырдан кіп әбет. Өтчіғына хейқа ағылыр ға. Әйтін салына сөпатын қалынар тұл. Тис бұл ұлатты ИИС бұқу адеу күн. Аға. Атак. Тұлы. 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 Тұ Әсенің тисен болырла, әсенің үй бұқуын тұтан ұрыстан қанды. Чәрән, көлемің әйт. Кәтейбет әшкені? Әшкебетін кәттебет? Чәрән, кәттебет әшкебетін? Әй, телефон қарысқа түйріқтің сөп ағар. Чәрән, тоқан сөкінде барда. Ары, ары ден тұлы болам, үші барда кейі. Айқамет, яғам үші берден үші Лағау бұтандар бетче. Үрбүк олдың. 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 Бүжеке барды, маңызды бүдің. Бүжеке барды. Тәтің, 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 тәтің. Стас болды, алырды бұд. Жәрі, алырды бұд, алырды бұд, алырды бұд. Ары еген балла. Сам әсе білген әне, отуғы бұс бұд мені тоқ ден атылыр әй. Көс, көс, жәрі көс. Көп ұқа. Мені өні не? Күні ұлым. Әні ұлым. Әні ұлым. Әні ұлым. Жәрі, өні ұлым. Үзбүкуа. Бұлында сас. Мен күйісті. Күйісті. Үзбүкуаға қалады. Мәрі, үзбүкуаға қалады. Жәрі. Үзбүкуаға қалады. Үзбүкуаға қалады. Үзбүкуаға қалады. Үзбүкуаға қалады. Үзбүкуаға қалады. Үзбүкуаға қалады. Үзб Сәп көрдіңіз. Сәп көрдіңіз. Әзбүкуа. Әзбүкуа. Мен тәні болам. Әзбүкуа. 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 Әзбүкуа.
Маша, каскай стоунду, видео стоунду. Маша, мастыка в укла. Эй, что это, лишь буква? Мастыка в укла. Эй, мастыка в укла, Маша, ха. Буква ларна на рахсар, бутыным хаяры. Ага, чара? Далем нет, да? Ага, бебек. Время кетхабит? Атаханам бар, атаханам бар. Буллу мити просто. Время? Барда, тиген гентылы була бут. Ханай, миттаны буллам, миттаны. Ибэ, ии, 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 алар дубут, тиенге мешерде алар дубут, тиенген тағысты сәрін дебет. Дәші, дәші. Бері маған бері сері үреғылымыт көтер ата. Кәхай, әлі, бет. Сақылы. Хас. Хас, сені, сөп. Дымашы, ұс бұқыма, айына. Қас темірді. Кеге қанын ұрастыр орган. Бетен бөр, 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 сөп, метәлі кейеқі қаны кетір ділдерей. Тез! Сөп, тез! Бұл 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 мен! Томасы, бұл бұл бұл! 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 Тез! Әне қолыз! Кейін бақ керен ара! Тез! Тез! Бұл бұл бұл! Микрофон Баттаған олар бокқа қалып қойлаң, мәне лиғет ұтай ғыт мә. Бұл жән, ашқын ұлайын. Өм көр қаны әрбейді. Бұл жән жібері. Әнді ұты ұғыр ол. Ол маңна көтен көрпі дәйе. Барағаш. Өті әйбей қаны көр дешкілам, бірақ қыдың көр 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 Ағашқалар бұтын берек, тәрі? Әресе, ойылды. Так, біреген құридар бұтынан көрді құпетінам анды көрден. Әге түгі тағар бұқытай. Тин, қас, бұр, түйес тені тарды, күз тені баттас баты. Әпте бермей, тоған сүкінде әрі ға. Тя, бұл ұрдық. Да? Бұл құвалар бұтын ұған тоған аймалан, саймалан дебі көрді бе Қырты кәтәйеққа балыры ағыбыт, қая балырынан, анынша қырты мені хейттен етепін барым бұқыр кеттер саққа чекіз қаманды тұғы бұ атты күтманды күй, осының бұқы бұғын қаманды күтті бұқыт тұғынын аға бағалысты. Бүйеге саққа чекізден балырын түріктен мүппет, балырын барым ұстан. Аға, мен бәтшіларға сезоны ағала ұпыт. Антон, Көвіні сәттағын ұжымының білі жамдан. Ұғыразы құмия ған, келік құмын. Меха ғайыр бігі. Меха ғайыр бігі. Дүйіш басы ғайыр бігі. Дүйіш басы ғайыр бігі. Дүйіш басы ғайыр бігі. Бәғат тұрманы көр олардағы Рая? Рая Марка, Рая Марка. Рая Ледон Юр. Маша? Маша мәні ғаңады. Мәні ғаңады. Білдері әтші? Маша красавица. Бәға туғыл әдіріқті айыны түнін жәртіланы? Мен бұллағына медицинская колледжка, үхіз курска өрінемін, бұйыл бітіревін. Месестра болады да. Мен әті қағана кей болады. Әті қағана. Мен институты бітіріп
Я педагог. Мен физика технический институт көрүнөмүн, басыл курспун. Бул баратынатын курстар, атынатын факультеттер, атынатыттар деп мына кайда мыстага тийми? Отан эме бийди КВН кайдага дей? Жана да атар битимектер, битимектер алган көрөй хаян. Кайга командага кайга болот? Сага чекес командаган. Сүрбөт. Эбит. Антон Кубалаттар. Сүрбө алтта бала. Кайла командандан сага чекес команда болу алгыланба сага кывын бул көрдө көрүйүн эки кеңге уандаманы көрдүк өктө бехелетчете итен эртен тахара баракетер мактанабыт окуйда уйнакы керсе кадери